Bonjour à toutes et à tous, mesdames et messieurs, amis et fidèles de la chaîne de Nouvelles Idées, ravi de vous retrouver pour ce temps consacré au flash d'information. Le ministre du Développement industriel, du commerce, de l'artisanat et des petites et moyennes entreprises, Abdoulaye Tall, a visité hier à Ouagadougou des entreprises de distribution et de détail de produits de grande consommation. C'est une opération dénommée Contrôle Ramadan. Elle vise à constater le prix des produits homologués et la quantité des produits des denrées de première nécessité durant la période du Ramadan. Pour rappel, le prix d'un paquet de sucre en carreau coûte 750 francs CFA et 1 kg de sucre en poudre fait 650 francs CFA à Ouagadougou. Et puis, le président du Faso, Paul-Henri Sandaogo Damiba, s'est entretenu hier après-midi avec une délégation du G5 Sahel avec à sa tête son secrétaire exécutif, Eric Thiaré. Ce dernier a exprimé les encouragements et la solidarité de l'organisation dans le contexte difficile que traverse le Burkina Faso. Il a été également question au cours des échanges de la situation réelle du G5 Sahel et de la dynamisation de cette organisation sous-régionale. L'unité d'action syndicale du Burkina Faso, UAS, à travers une déclaration, dit constater avec regret la dégradation de la situation sécuritaire. Selon l'UAS, les attaques se poursuivent avec chaque semaine des soldats tombés et les conférences de presse d'alerte et d'interpellation de ressortissants de localités sont régulières. Des localités comme Kelbo, Koutougou, Baraboulé, Arbinda, Pama et bien d'autres souffrent de faim et de soif. L'UAS rappelle qu'à la date du 28 février dernier, le Conseil national de secours d'urgence et de réhabilitation CONASUR dénombre plus de 1 800 000 personnes déplacées internes, soit une hausse de 4% par rapport à janvier passé. L'UAS rappelle, ou du moins s'appelle le chef de l'État à apporter une réponse urgente à la situation sécuritaire. Et puis, le Premier ministre Albert Ouedraogo a effectué sa première sortie officielle aux personnes déplacées internes de Kongoussi, dans la province du BAM, dans la région du Centre-Nord. Le Premier ministre s'est rendu sur le site HCR Wenkounou qui abrite plus de 800 déplacés et le site HCR Maison d'arrêt avec plus de 1000 déplacés. Cette visite avait pour objectif de se faire une idée des conditions de vie des personnes déplacées internes et de prendre des mesures idoines. Il a invité les déplacés internes à garder courage car les choses vont bientôt rentrer dans l'ordre afin qu'ils regagnent leur village. Et en sport, les étalons du Burkina Faso ont perdu hier face au Diable Rouge de la Belgique. 3 buts à 0, c'est sous ce score que les deux équipes se sont séparées pour ce match amical rentrant dans le cadre de la journée FIFA. Par ailleurs, précisons qu'une crise couve au sein des étalons, selon certaines sources du monde sportif burkinabé. Et avant de finir, pendant ce temps, en discipline log lift, Iron Biby défendra son titre d'homme le plus fort du monde le samedi prochain en Angleterre. Nous précisons qu'il sera face à 13 autres athlètes comme lui. Ici prend fin ce temps consacré à ce flash d'information. Dans un instant, l'information en langue nationale mooré avec Solange Sawadogo. Merci de nous avoir suivis. Arabi beoogem sãn bɩse saban television get bat sũur yaa noor tɩ d leb n paame lame n dɩkd kibay ne moor sẽn be d nus n koes koese n na n pʋɩ ne yã d na n wilgi lame tɩ ministr la ninga sẽn geta lebga yellã ad bãmb ne poorẽ dãmb wotone b gilga zaame. Ministra Abdoulaye Talle bãmb ne poorẽ dãmbã wagdg tẽngã pʋga b gilga wotone n lagm n gis teed ninsã sẽn pak b nebã n tɩ yɩɩdã a koosga zĩisã ãngro n tɩ toka detail fãa. Gilgrã wotone wã me yaa toor zalle no-loeerã sẽn zẽk n wat. Wã yĩnga yaa sẽn na yɩl n gese lɛɛbrba wen pa rʋmse teeda ligd wotone la teed ninsã me nebã sẽn tara tab raab woto n tɩ yɩ no-loeerã pʋgẽ wã a wen ya wʋsgo n na n seke n da wa pao ye. D sã na n maan tẽere sɩkrã ligde b tilga lame n yɛls zĩ-yenga tɩ ned fãa bãngẽ tɩ b ra wa liiba la lɛɛbrba ra wa rʋmsa ye. Dɩll d sã n dɩk wa wagdgo sik biisã woto pake wã b yalsã yẽ ligdã t'a yaa wakɩr 190 a pa tog n yɩɩ boto ye. Sik zoma yẽ kilo wã a yaa wakɩr 190. Burkina Faso tẽngã naaba Paul Henri Damiba zaame ad bãmb paama sõsg wotone ne sãamba bãng tɩ G5 Sahel la sulla no-rɛɛsd woto la sẽn wat b sõs ne taabã sẽn kɩ ne yõ-koglgã yelle sẽn yaa G5 Sahel la tẽmsã gilli fãa zu-loeese. Dɩll b waangã wotone wã yaa na kẽng Burkina Faso rãmb pelse n kõb raoodo la b wĩneg b belem neba la b teelg neb wotone tɩ yaa sẽn ta yʋʋmã yopoe la wotone tãnsob wẽnsã sẽn tar Burkina Faso rãmba n namsdẽ. Dɩll b leb n gesame b sẽn na maan to-to tɩ G5 Sahel la sulla a paam pãng n paase a tʋʋmã pʋgẽ. Tʋm-tʋmdbã a pa sak kɛg sula wa sẽn kell n naag taab woto ne sul kãsengã yembr pʋgẽ tɩ bõn tɩ Unité d'action syndicale bãmb kõ koɛɛ wotone n wilg tɩ yaa ne sũ-sãangã la bãmb tool n get yõ-koglgã yellã a sẽn tar gĩdb bala n tar taoor debr wotone. B yeelame tɩ rasmã wãn pa gilgd n sog wotone tɩ sodaasã pa ki ye, tɩ sodaasã tara kũum bala, tɩ nin-buiidã sẽn vʋɩ keelmã sẽn be zĩig ninsã wã b tar kiba kɩ tɩ ba segb wotone n bala n tar boal tɩ b zoe n wa fãaba tɩ b bee toog pʋgẽ. B rɩka makr wala Kelbo, Kutuku, Barabule, Arbinda, Pama la tẽmsã taab wotone tɩ yaa kom la ko-yũudu n halgd ãdem-biisã woto wã. Dɩl sul-kãngã woto sã tʋm-tʋmdbã pa sak kɛg sula sẽn na n taab zĩ-yenda. B tẽegame tɩ b sã n gese février wa kiuurã sẽn 14 sẽn loog rõnã yʋʋmda wotone CONASUR sẽn yiis gɛɛl wotone wĩnigame tɩ zoetbã sõora a leb n paasame, a paasa menga n tɩ yɩɩd janvier wa gɛɛla b sẽn lagm n sulg n ges wotone wã. Dɩl b boola Burkina Faso tẽngã naaba tɩ b wã ne lekre lekrã me yita tao la tʋʋlem pʋgẽ sẽn kẽer ne yõ-koglgã wɛɛngẽ tɩ tek sẽn wa pa rẽ yaa toogo. Zaamdaarã ad premier ministre Albert Ouedraogo bãmb kẽnga Kongoussi ad yaa bãmb province wã la beene région du Centre Nord wã yaa bãmb ne poorẽ dãmba n kell n kẽng beene. B sẽn kẽngrã me yaa b sẽn tɩ maan b nif kaseto ne zoɛtbã sẽn be be wã b vɩɩmã sẽn yaa to-to la b kẽng neb nins fãa sẽn sõngd b zoɛtbã pelse. B wĩnga zoɛtbã bala tɩ b tall raood b ra maan dabeem tɩ bãmb tʋʋmdame ka la ka bala na n yãka nenga tɩ b paame ned fãa lebg n leba a yiri. Yẽ wɩsgr kibare bãngẽ tɩ zood bala Burkina Faso y talõ bal tõodbã b sẽn tão zaam wotone ne Bɛlzikã ad pa zems ye tɩ Bɛlzike b wẽ Burkina Faso y talõ bal tõodbã bia tãabo tɩ b yas ne zaalem. Pipi zood bal lame y talõ bal tõodbã sẽn na n tõe marsã kiuurã sẽn 14 sẽn looga ne Kosovo wã yẽ soabã me ra pa yãk nengã tɩ bala Kosovo rã wẽb lame bia nu tɩ b yas ne zaalem. Kibar yẽ sẽn tar nus n tɩ d paame yaa tɩ y talõ sulla b pʋg wotone wã ad zems taaba ka be wotone tɩ burga yaa vũn-vũn bala tɩ kibara tat do tɩ dɩk n pʋɩt ne yã. An dũni wã gill wẽb sãengã sẽn yaa Burkina Faso biigã Aaron Bibi ad neda na n leb n tɩ wagsa sɩbrã sẽn wat wotone wã Angleterre tẽngã n bao n tall ziir ninga b sẽn tarã tɩ ned ra reeg n bas b ye. Ad yaa bãmb ne neb piila a tãabo la sẽn na n kẽ wagsgã pʋgẽ wã. Dɩl b sõora gill sẽn na n taab ne Burkina Faso biigã yaa bãmb piila a naase tɩ b na n wags taaba la Aaron Bibi yẽ bãmb zoe n pʋl mamba tɩ b na n maana b sẽn na maaneg wotone n tõoge tɩ ned ra gʋsg ziirã n bas bãmba tɩ yaa Burkina Faso zu-zẽkre la bãmb sẽn tʋk wotone wã. Kiba yẽnda be d nus n la woto d pʋʋsɩ la barka Wẽnna sõsgd laafɩ.